gerani muteng awo tak terlai situng sini buba gerani ima ini mutang situng sini buba gerani muteng awo tak terlai situng sini buba gerani ima nango awan bagas sing tini BJP I-50 jut sarkar tongphano sing sini mantra sakne khibilai sing tini thamsaklai palbaksa khlainai bobagrani tidumai sing bono logirilai sing tini edisi habang phaika awan bagino paifele hambai maru karon kom somoni bisingo sing tipra motha je ek mas ni bisingo bobagrani tulunga jebabe sing thamjani boyar sipjawoi je thamjani mani phunoka edisi habang toboi awan bagin tini amchani jotto tahokte bohok sangno paifele hambai maru kintu sini coba asuk bai thagia sing buskang 2023 buskang phai tongo sini asol coba kotor